Республиканың югары мәхкәмәһендә үҙенсәлекле эш ҡарала. Мәләүез ҡалаһында йәшәүсе Айсина Зиндусова Һаулыҡ һаҡлау министрлығы һәм Өфөләге 3-нче бала табыу йорты етәкселегенә ҡаршы үҙ хоҡуҡтары өсөн көрәшә. Айсина 2012 йылда икенсегә әсәй була. Бушаныу табиптар ярҙамында башҡарыла. Шунан башлап, йәш әсәнең һыҙланып ауыртыуҙары башлана. Как ты себя сейчас чувствуешь после операции? Дауахананан дауаханаға йөрөүҙәр, тикшерелеүҙәр, һөҙөмтә юҡ. Где у тебя болит? Везде. Түҙалмаҫлыҡ булып эс ауыртыуы сәбәбе тик 2015 йылда ғына асыҡлана. Икенсе баланан бушанған ваҡытта табиптар Айсинаның эсендә медицина ҡоролмаһын, 22 сантиметрлыҡ ҙур ҡыҫҡысты онотоп ҡалдырған. Хирургические это когда вот с такими шипами, а есть еще такие мягкие. Ну, принципиально разницы большой нет. Айсина Республика Һаулыҡ һаҡлау министрлығын һәм 3-нче бала табыу йортон мәхкәмәгә бирә һәм 5 миллион һум талап итә. Эш юғары мәхкәмә ултырышына тиклем барып етә. Мне кажется, им стыдно в глаза. В принципе, мне кажется, даже не стыдно им в глаза смотреть. Просто не хотят, и все. Айсина Зиндусоваға һәр ултырыш һайын тиерлек Мәләүездән 250 саҡрымдан Өфөгә килергә кәрәк. Мин эшләмәйем. Я не знаю, юлға аҡса тоже таура. Көн һайын бында алар, Уфала йәшәләр, как бы могли бы прийти. Баҡ тиһәң, яуап тотоусы яҡ, Һаулыҡ һаҡлау министрлығы һәм 3-нче бала табыу йорты вәкилдәре эш менән ентекләп танышмаған икән. 3 йыл дауамында эсендә ҡыҫҡыс йөрөткән Айсина мәхкәмә ғәҙел ҡарар ҡабул итер һәм хата ебәргән табиптар, уларҙы ҡурсалаган чиновниктар ҡанун алдында яуап бирер тип ышана. Я буду до конца биться. Потому что я уже бьюсь 3-й год, я буду биться до конца.